Ja, Finnur, þið káringar voru að sópaði okkur velunum hérna en það kannski ekki að ósekju, búið að vera góðu fyrir hluti á tímabilinu Já, það búið að vera ágætis gangur í þessu hjá okkur og við erum ánægð með fyrir hlutan en hann nú búinn og tökum setjum hlutum við Hvernig leggst hann í þig? Bara vel, við bara byrjum aftur erfið prógrammi svo fyrir jól og ég erum erfið að leika móti Grindavík og fínt daginn og það er vonandi að við komum vel undan jólum Menn eru eitthvað að tala það að þeim finnist þú hafa eitthvað fengið að sigla undir radarinn það að segja þeirra, menn eru að horfa á árangur KR liðsins Þú hlýtur nú að vera svolítið upp með þér yfir sjálfu þér svona með þennan árangur sem skipir Nei, ég meina allt svona stúsið svo svona velnagrippur og annarslíð Þetta er liðsíþrótt og ég með gott teimi kringum með í skúla Bjartmari og Matta góða stjórn og svona alltaf bara er ég að þjálfa frábært lið og þeir eru alltaf að starsta hlutinni í svolum Þú ert með tvo í úrvalsliðinu og dugnaða fólkinu, þannig að það valinn maður í hverju rúmi ekki sett Jó, og hann alltaf margir búin að, miklu fleiri búin að spila mjög vel hjá okkur og þetta hefur nú að geta nánast hver sem er sem hefur verið þennan dag en bara liðið fókusar á allt áfram og það mikið samheldni og við vitum hvað við ætlum okkur að gera Við ætlum samt ekki að sleppa þér úr þessu án þess að tala metið, á ekki að breyka það Hvað er, 5-15? Þú segir mér ekki hugmynd, þetta snýst ekki að vinna ykkur að leikja rauð þetta snýst bara að ná að sjáast að sæti og gera sér klár fyrir úrslakinnina Finnur, besti þjálfari fyrir umferðina, til hamingju Takk fyrir